Doe die! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed daar! Volgend jaar! Doe die! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed daar! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Hej! Kommer! Hej! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!